ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯣꯌꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯔꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯣꯌꯣꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯡꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯄꯨꯕꯤ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯡꯗꯨ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ 3 ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯡꯗꯨ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯆꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯟ 3 ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯆꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ 10 ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯌꯣꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯕꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯙꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡꯈꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯣꯌꯣꯅ ꯄꯨꯡꯂꯣꯟꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯩꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯌꯣꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯆꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯄꯤꯊꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯣꯌꯣꯒꯤ ꯄꯨꯡꯗꯨ ꯌꯩꯕ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯉꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯣꯌꯣꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ." ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯣꯌꯣꯅ "ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯖꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ, ꯅꯅꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯣꯌꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯨ ꯐꯔꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯚꯥꯞ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯣꯌꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯈꯤꯕꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯆꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡꯈꯣꯟꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯣꯌꯣꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯣꯌꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯆꯠꯄꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯩꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤ, ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ
खरा लामना फमदुना मखोइना तौरिबदु येंगदुना लेरे मदुदा मोयोना पुंग अदु ओ हिदाक मही याउखिबदु मखुता खरा तैरगा पुंग येबा हौरकले मदुदा थांगनबा खुंगंसिंग अदुदा लेबा हिंसाबी चटपी नुपीसिंग अदुगी थमोइदु मिहुन टिंग टिंग सुंगबा हौरकले मखोइ पुनमक लेफम खंगदुना चेनबा हौरकले मखोइना लंबी तारकलबदा मोयोगी पुंगहोन तारखी मखोइ पुनमक यांगना मफमदु यौरखी हौजिति मखोइ पुनमक जगोइ साबा हौरकले मोयोदु नुपी मयामदुना जगोइदु माना माना हेनबा हाइदुना सारिबदु नुंगाइना येंगलदुना पुंगदु यैबा तोक्लमदि हंदकी पुंग असि मयांगी मफमददि अहौबा पुंग नति अदुगा हाइरिबा हिंसाबी शक्ति चेनबसिंग असिकी मफमददि अहौबा मखोना नुंसीबा तानगी पुंगलोना मखोगी नाकोंगदा ताबा पुंगनी पुंगखोन ताबदा मखोइ पुनमक तुमिना लैथोकपा ngamba पुंग नति अदुना नुपी मयाम अदुना जगोइ सारदुना मोयोना मयाइदा फमलदुना पुंग येरदुना लैरिंगाइगी तंजादा मागी इमुंग मनुंगी मी लाकनदुना करी मतौनो तौरिबसिदी पुंग येबा मया हाइबनी पासी फारगा फुदुना हालसी हाइनरगले मखोइना पुंग येबदु फाव हाइनदुना चंगसिलकपदा मागी नुपीसिंग अदुना मखुत सामनरदुना कोइना पुंग येबबु सोक्तनबा कोइसिनदुना थमखी मयामना लांगनरिंगाइ मतमसिदा निंगथौगी सागोल तोंबा मनाइसिंग थुंगलखी मखोइना करिगिनु मयामना तौरिबसिबु हंगलखी मयाम अदुना निपा असिना पुंग मचा मा पाइरगा येरे अदुगा अखोइगी नुपीसिंग असिना मागी पुंगखोंदा युमदा लैबा ngamदुना मागी मनाक्ता सेलक्तुना जगोइ सारिबसि यंगबिउ महाक मया यामना हाइबा मीनी नुपीसिंग असि मापुरोइबा लैबा कया याउरिबनी मागना पुंग येदुना नुपीसिंग असि जगोइ सान्दुना कुमहै तौदुना लैरिबसि यंगबिउ महाक अफबा मी नति माबु दनि तौगदबनी माथ्वाइ मांगहंगदबनी हाइरई मदुदा निंगथौगी मनाइसिंग अदुना हाइरई अइखोइ माबु थिरकलिबनी निंगथौना माबु लौरसो लाक्लिबनी यामना फरे माग मफमसिदा लैरंबा माना मयुम यौना चटखिबा तारबदी अइखोइना मयुम खंगदबना माबु थीबा खंगदबसु याय नुंगाइजरे हाइखी मदु ताबदा तिलिबा मियामदुना हाइरई फरे अंगमबसिंग माबु पुबिबदा अइखोइसु याउजरगे इनिंगथौना मंगोंदा पीबा दांदी अदु मातिक चाबरा चादबरा अइखोइसु उजनिंगी वादो तारगा निंगथौ मनाइसिंग हाइरई नाखोइ मयामसु निंगथौना पीबा मनादु खंगनिंगलबदी लाक्पा यागनी मनाइसिंग अदुना चंगसिलक्तुना इबुंगो कोनुंगदा चलसि इनिंगथौना इबुंगोबु कौरुसो लाक्सरिबनी हाइरखी मदुदा मोयोना हाइरखी आइदी सागोलदि तोनिंगदे यामना वारे दोलाई अमतंग थौरांग तौ हाइरखी मदुदा निंगथौ मनाइसिंगना तारेदना नखोइ निपा मरिदंग निपा असि दोलाई लेंगदा कोनुंग यौनबा पुगदबनी हाइरखी आंगम बसिंग याथंग ओइबना निपा मरि चंगलक्तुना मोयोबु दोलाइदा पुरे मदुदा मोयोना मागी पुंग अदु यैरदुना लाक्पदा ngasagi nupi singdu dolai matung da inaduna jagoi saraduna matung inarakhi nupi sing aduna jagoi saraduna konung chatpada mapuroiba sing adu su magi nupi singi matung illaduna salami mana pungdu yaina lakpana khun lairamba hingsabi sapi punamak sian thongnarakuna jagoi sabi singi marakta yauroduna jagoi saraduna ningthau konungda moyokoba pandit asina karakpasi मियामना तुंग इलदुना लाकपदु मियामना उरगा हाइनखी करंबा फमनाइबा अंगमबनो खुंजा नुपी सिंगना दोलाइगी मतुंग जगोइ सारदुना मियामना मतुंग इलदुना सागुन तोंगबा फमनाइबा सिंगना मांगदा थारदुना चलिबनि पासिबु कनानो ओनथोंना माराइबा फख्रेदा हाइनै आसुमना मोयो दोलाइ थक्ता तोंगलदुना मागी पुंगदु यैरदुना मामोन नुंगाइना कोनुंग योरखी मान हाइखी दोलाई अदु कोनुंग मनुंग फावबो पुसिलु नत्रबदि पुरिबा नखोइ सिगनी हाइरई वादु तारगा निंगथौगी थोंगसंगबसिंगना कोनुंगी थोंगदु लाउना हांगलदुना कोनुंग मनुंग यौना दोलाई पुसिनखी मदु उरगा निंगथौना
ngakpana loikhi ningthau aduna khanki kayada magul leikraba maibano miyam asina magi thawal tawduna laglibasi ningthau aina satpa phawbada asumna itung inbirakti kayada maraibak phakrabani pano haina khanjaki moyo dolaidagi hek kum thabaga ningthau aduna bebar tawraduna magi ason tharaduna phamanki aduga hairei oja maiba karigino aigi dal lobidringai da satpiribadi aihak maharani pharakpa aduda ngakna leiringai da ojagi maramda ningsingjahudri madugi maramgi damak ojana ningthau aibu ngakpiu haijaraki moyona haijarei iningthau ibungo thoina wabiganu nanaigi thabak kharadang leijari khanjaduna thabak adu pangthok chanaba honabada ningthauna aibu kaukhat pirakani khanjaduna thaba adu pangthok sharubani khumki ningthauna haujikti nangi thabak loirabra hanglaki loijadri khumlaki ningthauna nathau pangthok sharo hairabada moyona ningthau khurumladuna pung yaiba horakle moyogi pungkhonda lagli nupi singdo jagoi saba horakle makhoi mayamna jagoi sabaduda ningthau amasung maharani ngakna yengaduna leikhi maharani na ningthau bu yengjaraga hairaki tawriba mataw asibu kari mataw kobage nupi sing asi ningthau gi konongni khangdaba makhai mana imung manungda selamba ilamba phi setuna induna lagli makhoi gi masada ikaiba kari su leite haijaraki ningthau na hairi ibema asum yengko karam torkani haibadudi nang suaisu khangdri asumna moyona pungdu lepa leitana yairabada nupi singdu jaguidu pangsada sarambadagi mamai thangda mathang tuthanaraki adubu makhoi ahumkhakti jaguidu saduna dum leirami moyona tuduna leiriba nupi singi nupa sing khara changla u haina kausilaga magi khawdudagi hidak khara piraga turiba nupi singdugi mayada hapu haiduna piki nipa sing aduna man hairi badu tauki turiba sing adu hidak pi thakpa loirabada moyona makhoi bu tongana lehelu hairaki aduga jagoi saduna leiriba ahum dubu tongana khandoktuna ningthaugi mamangda pusilu hairaki aduga sumna hairaki lainingthau ibungo makhoi ahum asina makhoi gi makongni makhoi degi mayamsi sandorakpani aduna makhoi ahum asidi lainingthau wakhal tawbiraga wayan biro haijaraki maduda ningthau aduna hairaki makhoi ahum asibu karamna ahakpadandi pigadoribano madugi mahutta asumna hairaki nakhoi ahumgi imung manungga loinana ukhong sang haiba mafam aduda mi kanaga tinadana leiruro nakhoi amuk mafam sida halakpa yaroi haiduna thaki maram adudagi hojik phawba hingsabi lai khaibada nakhoi gi leifamdi ukhong sangdani chalo haina machanjak piduna khainaribani ngasagi jagoi sarambi mayamdu pharabada magi ni pasingdu moyobu yamna shaurambudu shawba pharaduna moyogi mafamda sangjaraduna khurumjaki miyam aduna haraunaraduna mana ngamjaba areba kacharaduna khurumlabada ningthau maharani anisu piankhraduna sana lupa yamna piraduna lau kharasu ojagi obiro haiduna pibiki ningthaugi manai singna piriba potchai punamak sagol tongba manai singna sagolda haptuna mayumda thitpiki moyogi mama aduna masani pabu ningthaugi mana mathum phanglakpa aduda yamna haraujaraduna aini isabu laipung phamanbagi mapani khanjaduna nungaijaki numit adudagi hauraduna moyo asi aphauba maiba panjini haiba leibakna khangnakhre mana hidak pijaduna phauba hingsabi nungsit leiramba pharaba nupi sing aduna marak tan mapuroiba single oinana magi mayumda laktuna magi damak makoina ngamjaba pochai sana thangnaba puraktuna kasakhi magi mayumsu leibaga adugi ningthau amasung maharani aduna piankhibadagi ningthau konongdagi tadana phajaba ama sabikhi nongmadi ningthau asina mabu yengladuna hairakhi moyo na haujik yum panba matam sare
Leibak asida leiriba jobati kainasing asigi marakta nangna pamba hayu aina soidana pigani. Moyona khumjaki nanai ehak yum panjakhiroi matam kharadang leibak praja singi mating pangjakhige. Ningthau mo hairakhi yum palabasu mayamgi seba tawbudi yaina. Laining thoi bungo yum panduna tawba sebana pandana tawba sebaga khenaba kharadi lei. Aduna nanaina haijabani khumki. Maduda ningthauna karida khenaba ke hanglakhi. Yum pandringaida miyamgi seba tawbana punamakpu aigi amatani khaduna amanga tung yengdana tawjagaduribani. Aduga yum palabadi nupi adugi apambasu leiramgani. Aduna ma aigi marakta mot khenaba yaurappasu leigani. Maagi wadu tadrabasu aikoi anigi marakta mot manadabana. Nanaigi thabakta ayetpa amang musu yaurakani aduna matam kharadang nanaina yum pandana miyamgi seba tawjage khanjaribani khumjakhi. Magi pakhum taraka ningthauna khali. Mana hairibasi summi. Nupi hek thikhibadagidi nupi haibasidi mapuksiansi amata tinadi. Afaba mi oiramduna mana ningjaribasi amanga tung thidana mapuroibagi mingsana sana lupadagi heli khanbiba oirabadi phai. Adu nataba nupi oiramlabadi magi magun mangani hairibani khanduna moyobu ningthau aduna yamna mapuningda thagatkhi. Asumna praja punamangna mabu thagatpiduna leiringai matam asida thangnaba leibak amada lam helaba shamu ama ngauraduna mana tawningbada tawraduna leibak adu awaba tare. Ningthau asina lanmi thadoktuna mabu hanaba honarabasu mangonda thang ta ten karisu kanaba phangkhidri. Ma konung changduna ningthaugi machanupibu phage khankhre. Mana numit khudingi konung changnaba tawribasi karigino haina ningthauna maram thirakle. Masida ningthaugi machanupi ras kaina asina mama maharanida wari asi likhi. Nongma aina ising khongda irujaduna nungaina leiringaida samu asi naraktagi tholakpa ubada aihak aswatpa phi hongdokpa nangdana hongadaba phi adu hundoklamlaga konung tamna selakhi. Mana aigi lehoriba phi adu manatona kolaga puduna aigi itim induna tanarakhi. Aina konung yaurabada mahak leptuna aibu muna yengduna leikhi. Mahak numit adudagi aibu lumduna leiribani. Maramadudagi hak konung manungdagi mapan thokhidribani tamjakhi. Masagi mathwai nungaitaba awawa wafamchi taraga mama maharanina mapabong ningthauda tamjakhi. Waridu tabadagi ningthau asina mathwai yamna wajakhi. Mahana konungdu lanmi maron kaya thongna oisinduna tha kaya thamki. Adubu samu asidi lakpa tokti. Mangonda thang ta lirung ten karisu pai leiramdi. Magi haibabu lanmising aduna makutta maibun paiduna ngai. Maduna mana henjanba ngamdana leiribani. Asumna tha kaya sumna lanmisingna konung ngaktuna leirakpasida ningthaugi mapuningda awaba oikhre. Asumna ningthau aina konung ngaktuna matam kayam kuina leiba ngamgadage khalagli. Samu asigi masada thang ta tena karisu kanaba phangdre. Haujik lanmisingna maibun paiduna ngakpa si natanadi karisu kanaba phangdre. Aigi isa tangna poksabi tampha mani kobi isa si samugi kutamang batarabra khanduna awaba saruk puduna leirakpasida nongmadi mantri kausinduna watana bahaurakle. Mama ithangda upai leirakraduna ningthauna lauthorakhi. Ningthau aigi yengnabo oiriba samu asibu hatpa ngamba nipada aigi tangna poksabi isa nupi piduna aigi leibak asigi ningthau uhengani. Asumna leibak khudingdasu paw asi sandongnarakpadagi thangnabada moyona leiriba leibak asisu taraktuna ningthau aduna moyogi manak laktuna paw asi hairaduna nangna leibak atagi ningthau singna ngamdraba thabak asi pangthoktuna aikhoigi leibaki mingsat poro. Aduga samudu maithiba piba ngamlabadi leibak adugi ningthausu nangna oiragadabani hairakhi. Wadu taraga moyona hairakhi.
Ininthau ibungo laibak adugi ningthaugi awaba adudi nanaina kokpa ngambre yengjaki aduga ningthau oiba haibadudi nanaidi pamjadi ningthau aduna madu nangna pamdribadi karigino hanglakhi moyona ningthau oiba haibasidi yamna wakraba thabangni laiba adugi praja khudingmaki thamoida mabu nungsihanba ngamlabadi phai haigadoribani natrabadi tangkhai amana phate haigadoribani aduna praja punamapu yanaba chatuna wayenjaba haibasidi nanaigi kok asinadi puba ngamjaroi khumjarakhi ningthauna adu oirabadi laibak adugi awabadu nangna kanbiduna ningthau adugi machanupidu lauduna nungaina palo hairakhi moyona khumjarakhi lainingthau ibungo laipak amasung ningthaugi awaba kokpa ngambra haina nanaina honaduna yengjaki aduga magi machanupi adudi mana pamlagana engonda leijasinu pamdragana toksasinu magi damak oina aina samu hatpadi pamjadi hairakhi ningthau aduna kariginu nangna ningthau machanupi pamdribadi hanglakhi moyona haijarakhi tabiu lainingthau ibungo mahak taibang miyoibani adusu mahak nupini miyoibagi mathot karakpagi matamda apam nungsi haibasi matang asidigi hauribani aduna mahakkisu apam nungsi leiramduna mapa ningthauna ngami khanduna aingonda pirabadi magi ningamdabagi kairaba thamoi adugi tengtha kholgi chainadu kanana phangadoribano madugi dos adu phangjaningdaduna haijabani moyogi dharma oiba wahaidu taraga ningthau adu mapungningsdu dharmagi oiba mangal phaurakhi ningthauna moyobu munna yengladuna leikhi numit adugi numidangda moyogi mamangda magi mit adu nupi amagi morti da lagladuna hairakhi nangna matau karamna samudu phagadage haibadu taklage samuna lairibadugi khara lamna lami mayaida koma chauba aruba ama tauro manungda hu tairaba yon machin phajana tumbasingna machin singna mathak thangna kungna yungo mapan sing adusu yot hu tairaba singna kungna atumba machina mapan onthona thamlaga mathak tu mi chatpa yanaba phop haro aduga laibak sijinduna thamlo kom taukhibagi kothorakpa laibak aremba sing adu pekthokuna lamna hundu asumna asemba lambini haibadu khanganganu madugi matung mi singna chathok chasin tawi haibasi samu aduna khanglaba matungda nangna ningthau machanupi aduga loinena samuna ugadaba mafamda chattuna mabu hangadabani samuna uraba matamda ras kaina adubu phanaba lakani mana naksilakpa matamda nakhoi ani lambiduda kanna siangadabani atopa lambida sianba yade nangna semliba mafam aduda siangadabani taklakhi nongalabada moyo samu phaba sannabagidamak sem saraduna khongsanba horakhi matanga swaida wari sigi ani suba saruk loisinjare ahum suba sarukta mayanga punamuk thengnaminarasi